erbyn y dechrau'n deg. Mae hi nos o wanwyn yn y dre fach, ddi leiad, ddi seren. Dywylled a Beibl, strydoedd cobl yn ddistaw. A gall wargrwm y cariadon a'r cwningod fel ar herc arweledig I lawr at y môr pygddi. Ddied ag eirin y fagddi, lle mae'r cychod pysgota'n hen aflonyddi. Mae'r tai mor ddall a gwahaddod, herwydd wel y gwahaddod yn burion heno yn glynoedd melfedau trwyngil. Ni'n ddall fel y capten fan drawn cyfeitlachu ar pwmp, a'r cloc a'r siopau yn ei galar. A'r neuaf les fel gweddw wilofus. A cheiwyd llen pob llygad tan amrannau trwm y nos. Pist, mae'n plantos yn cysgu. A ffarmwr, masnachwr, pysgotwr, pensiynwr, posman, cryf, sgwlyn, meddwyn, tafarnwr, teiliwr, pregethwr, plisman, yr ymgymerwr, y cogs fenwod traed dwiaden, a'r gwragedd cymen. Gallwch glywed y gwlyth yn diferu ar dref ddistaw. Anadlu. Clywch. Mae'r nos yn symud drwy strydoedd ar ymdeithgan i'r ddasol y gwynt yn heol y brenin a lôn cregyn. A'r halen yn drwch ar yr alaw. Ymrhifio'r borfa ar ddrygy'n llaregib, yn y gwythyn sy'n croni a'r seren sy'n chwalu, ac yng nghwsg adar y wenall. Mae amser yn cerdded. Clywch. Ddoi heddiw ac yfori a threnydd a thradwy. Clywch gerdded traed amser. Dewch yn nes nawr. Chwi yn unig a glyw tai yn cysgu yn y strydoedd yn llif distaw. Hallt. Linc dilonc y nos rwymedig. Chi yn unig all glywed a gweld yng nghefn llygad y breuddwydwyr. Gyffro, a gwlad, a drysfa, a lliw, a siom, ac alaw ac awydd a thoi a chwimp, a thrychineb mor mawr I breuddwydion.